Dyma ganllaw i ddangos i chi sut i gofrestru ar-lein, gyda gawgrymiadau i helpu trwy bob cam o'r broses. Yma, mae angen i chi ychwanegu manylion eich cymwysterau. Gallwch ddod o hyd i restr o gymwysterau dderbynnir ar gyfer pob rôl gan ddefnyddio'r ddolen ar y dudalen hon. Os oes gennych gymhwyster, bydd angen i chi ychwanegu'r manylion hwnnw. Bydd angen copi o'ch tystysgrifarnwm cyn y gallwn brosesu eich cais. Gallwch uwchlwytho hwn yn yr adran dogfennau. Os nad oes gennych gymhwyster, ond fod gennych tair blynedd o brofiad yn ystod y 5 mlynedd diwethaf, gallwch gofrestru gan ddefnyddio cymhwyster wedi gadarnhau. Bydd angen i chi ddewis ar dystio'r cymhwyster fel rhan o'ch cais, gan ddefnyddio'r ddolen a ddangosir. Os nad oes gennych gymhwyster, ac os nad ydych yn bodloni'r meini prawf i ddefnyddio cymhwyster wedi gadarnhau, gallwch gofrestru gan ddefnyddio llwybr asesu'r cyflogwr. Bydd angen i chi ddewis ar dystio'r cymhwyster fel rhan o'ch cais, gan ddefnyddio'r ddolen a ddangosir. Teipiwch enw eich reolwr ar llaw, os nad yw ar y restr. Mae rhagor o wybodaeth am y llwybr asesu cyflogwr ar gael yn adran gofrestru ein gwefan.